Onde lah jando baleh baru amuahnyo. Cako nak amuah tu. Tadi tidak mau dia siaran langsung dia. Itu masih permintaan ulangan, ya. Ah, minta lagu baliak Salah Tembak dulu. Hah? Salah Tembak ulang baliak. Nah, raso-raso tadi dia salah tembak. Jan dibaco juo nan salah tembak. Ah, sudah tu, Mairiang, Singalang Cancang berarti, ya. Ah, ini salah tembak. Oi, sambia duduak uda mangantuak, oi, nan manonton siaran bola. Di ma bola ka namuah masuak, uda manembak dek lambek bana. Nyo bapantun Eka, cubo danga Yuli. Eh, pandai lah Bang Eka bapantun. Ka Payakumbuah, tasimpang jalan ka Piladang. Koyo Ayu sini suara namo, tinggalah Ayu duduak pagi. Eh. Duduak di jalan Ayu, pandai Eka. Iko rasonyo, oh, di dalam hati, iko antah ka mano ka den mai bao. Baru ka jatuah cinto, onde lah malam kini, kironyo Bang Eka laki urang pulo. Muaro Cinto di Pantai Padang, baligai cinto ka Aceh denai bao. Koyo Bang Eka sabana sayang, eh, samo pulang kito pagi beko. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, ka denai simpan dalam lubuak hati. Karajo bana, oi nan sio-sio, pamenan urang deda nan bananti. Apo live kalam pulo? Ado nan lamak malam kini. Bunda Joni. Oi nan dek ulah dek gawe ampun satitiak, ilang sagalo mega jaja lamo. Iyo, batambah semok dah, Mak Alai. Mana ka diulang? Bayang-bayang cinto, ka disimpan dek gawe dalam ati. Simpanlah. Lupo ko udah, iyo salamo ko, denai mangana dek tiok hari. Ayolah, Teta. Tunggulah, kalau begitu pangana gini ko. Muaro Cinto di Pantai Padang, maligai cinto ani di aia pacah. Bahagia udah di tangan urang, nak denai iriangi udah jo doa. Oi nan bakandak samo dibari, Muaro Cinto iko ka lagunyo. Kok dapek bana onde ka pangganti, kironyo kawan pulo nan punyo. Muaro Cinto alah tadanga, alah kok sanang dek mandanganyo. Kok dapek dari sia pangaja, lah santiang. Leni Marlina. Jikok nyo kapeh, dibari kapeh, jikok nyo bana, ambiaklah suto, jikok nyo bana, ambiaklah suto. Jikok nyo lapeh, dibari lapeh, jikok ka tabang, jan ninggok juo, jikok ka tabang, jan ninggok juo. Banda Pulai. Banda Pulai. Banda Pulai. Padang Pulai, donyo Padang Pulai lah tadi. Lagu nanya tangkil. Lagu apa permintaan urang tadi, ya? Oh. Ambiaklah. Lagu ka nan takana kah? Lagu Mak Tanyo Baliak. Kita ada kembali lagi yang kelompok berikutnya, lagunya Ka Tanjuang Baliak. Tanjuang Baliak bapangkalan kapeh, pino-pino mak di dalam padi, olalai dalam padi. Carilah baliak nan ka lapeh, kok kaino tagadek kami, olalai tagadek kami. Ah, dak mau tagak ape ko je. Hei, angin malam. Angin malam. Sampaikan salam dari bakeh. Aden tanyo ka bulan. Tanjuang Baliak dak alah tadanga, ka malai lagu mah sasudah ko, lalai sasudah ko. Oi, bialah suruik ka salaka, padonyo isuak mah jo aia mato, lalai Tuan. Ma bisa saluang. Belum mandi. Aku belum mandi, tak tutuang. Ah, kita tinggal suara Tanjuang Baliak. Ya, awak permintaan dari inyo lagunyo Upik Isir Tak Tuntuang. Ah, cuba. Kalau bisa saluang. Ndak bisa jo saluang, berarti. Kata langkin namo, eh. Ah, ndak basaluang sajo, ayo, Aku belum Untuang ndak basaluang, Mbak, lah. Aka lah. Iyolah. Aku alun mandi. Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali. Kalau orang lain melihatku tak tuntuang, badan aku tabah bana, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi kalau langsungnyo maidu, tak tuntuang, pasti masam sekali. Kalau apak gaek yang lewat, ayu antok jo nyeh. Ya, lambui. Kalau uda ganteng yang lewat, ayu an yang jenyeh. Nan pantiangnyo indak manggaduah urang, tak tuntuang walau awak galak surang, tak tuntuang, tak tuntuang, nan kecek urang awak dalang, tak tuntuang, nan pokok awak sanang. Terima kasih. Alah lagu. Ah, ini yang tarang, ayo. Pola baru sekarang. Kok tak nak bersekolah? Bisa. Aku rasakan. Baru sekarang, oh, aku rasakan tak punya suami, ku kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Barulah 3 bulan, oh, aku ditinggalkan. Aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan. Sedang ku menyayangi, sedang ku mengasihi suamiku tercinta, meminta cerai pula. Ku hanya manusia, tiada berdaya. Dialah yang kuasa segala-galanya. Mungkinkah diriku ditakdirkan menjadi janda? Semoga diriku dapat gantinya seperti uda. Baru sekarang, oh, aku rasakan tak punya suami, malam minggu kesepian. Sedang ku menyayangi, sedang ku mengasihi suamiku tercinta, kini berselingkuh pula. Ku hanya manusia, tiada berdaya. Dialah yang kuasa segala-galanya. Mungkinkah diriku ditakdirkan menjadi janda? Semoga diriku dapat gantinya yang lebih kaya. Oi nan bakanda, nak samo dibari, nan bela duduak, oi bamanuang juo. Ka angin malam, uda saba mananti, asanyo saba, oi pambagian rato. Dek bangai kadang akan mela, nan bek baitu bakato pulo, kok iyo uda ka gara-gara. Datuak Taram, Bang. Datuak Taram. Taram nenek dan bialah kami. Oi, nan bakandak ka Datuak Taram, onde, oh, bialah kami mandendangannyo. Barulah laruik datang malam, tuan oi, kanduang di urang mato oi juo. Di manyo kini, lah nyo kini, mande, bia kami mandendangannyo. Sasudah iko ka angin malam, apak oi titian danau mairiangannyo. Barulah laruik datang malam, lalai ka malarindu di kadukannyo. Di manyo kini, lah nyo ko kini, mande, di manyo kini, lah nyo kini. Oi, badan latiah, kantuak lah tibo, tuan ai, nan badendang di asuah juo. Barangkalah ambo bacando iko, mande ai, badan juo manangguangnyo. Di manyo kini, di ma-dimanyo, mande ai, karam den dinyo lah den dinyo. Angin malam. Oh, danau. Jam tayu. Halo, halo. Yang pakai besi, nah. Halo. Yang pakai besi, nah. Danau Malinjau. Oh, danau. Bisa tu. Saluang. Hah? Oh, danau maninjau, maninjau sagalo hati. Bisa saluang lo, orgen. Bisa saluang. Hujan danau. Oi, indak bisa bangeka danau maninjau, titian danau sajo dibari malako. Diayu lai, oi, apak, oi, nan barisau. Oi, laki sia manumpang lalu samalam ko. Tabanglah malayang titian urang di danau. Abang indak pulang kino lalok di lapiak gurau. Tabanglah malayang titian urang di danau. Kok abang indak pulang salimuik lah dapek. Oi, nan si Ucok, andai mah anak.